Goodemorjes. Mie freit daut hia wada met junt toop to sennen, derch Gott sien Wuat gonen, seenen waut hee fa ons haft vondoag zemorjes. Un een Dinkj waut Gott mie aul nu fa eene Stoot haft opp mien Hoat jelajcht, es daut Thema von Vejäwunk. Wie kjennen foaken veleicht veschiedne Aundachten hia un doa brinjen, foaken denkj wie soo, jo, dit waut vondoag wia, dit traft mie nich soo rajcht. Daut wia ons veleicht goot, oba daut Poat hab ekj aul trajcht, daut es goot. Näakjstet Mol es von sest, dan denkj wie, oh jo, dise haft daut vondoag jetroffen, wäajen fa dee wia daut. Oba ekj jleew, wan wie räden dan von Vejäwunk, ekj jleew, daut traft en jiedrem eent von ons. Doa wia, wan wie doaraun denkjen, dan, doa wia eene Tiet, un dan, woo wie daut nu kjikjen, dan de Vejäwunk, doa wia eene Tiet, wua jiedrem eent von ons daut fälen deed. Wan wie ons ieejnet Läwen een bät de Lenj kjikjen, dan wie weeten daut, doa wia eene Tiet, wua ons de Vejäwunk fälen deed, wan wie dee nu haben, dan weet wie, ons fält daut eene Tiet. Dus Reema 3, Varsch 23 sajcht, doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun kort, waut hee bie Gott sennen saul. Soo, dit es een Thema von Vejäwunk, daut traft en jiedrem eenen. Daut es een Dinkj, wua wie sent en onse Reis, wua wie sent en ons Läwen, woo es wie bekjieet sent ooda nich, ooda woo lang wie doa sent bie jewast, dit Thema von Vejäwunk, daut traft mie un die aula krakjt äwarein. Soo, doa sent dree Staup, wua ekj well von vetalen, von Vejäwunk. Dree Wäaj, woo dit oabeiden deit en mie un en die. Wan wie de Bibel soo velenjd kjikjen, dan von Aunfank bat Enj, wie seenen de gaunze Thema von de Bibel, de gaunze Jeschicht, von väaren bat hinjen, daut diet aula om Vejäwunk, woo Gott daut haft reed jemoakt, fa daut wie kjennen vejäft woaren un wada bie am sennen. Soo, de gaunze Buak haundelt sikj doarom. Soo, dän ieeschten Deel, wua wie wellen von räden, es von de Vejäwunk, dee waut von bowen kjemt, deit rauf no ons. Doa es bloos Gott, waut ons kaun de Sind vejäwen. Latst hia wie, aus wie en Aylmer de Aundachten hauden, doa met de Bontrager, doa hieed wie von Billy Redekop, hee säd, daut wie aus Dietsche, wie sent jewant sajen, woascht mie daut to goot hoolen, ooda motst mie to goot hoolen, ooda ekj hab am daut to goot jehoolen, ooda soo. Un wan wie doaraun denkjen, dan aun dee Wieed, daut meent dan, soo to sajen, daut Schlajchte, waut jedonen es, tal wie dan fa goot. Un enne Städ sajen, wie doonen an daut vejäwen, sajen wie, wie doonen an daut fa goot talen. Un ekj weet, waut wie meenen doamet. Wie meenen doamet, wie vejäwen die, oba daut es veleicht bäta, es veleicht kloara, wan wie sajen, ekj doo die daut vejäwen, enne Städ sajen, ekj doo die daut to goot talen. Wan doa waut Beeset es passieet, wie kjennen daut nich aus goot talen, oba wie kjennen daut vejäwen. Wan wie kjikjen dan no 2. Mose 34, Varsch 6 un 7, doa sajcht et dit: De Herr kjeem bie am verbie un säd: De Herr, de Herr es Gott, metliedent, voll Jnod, nich leicht doll un sea leeftolich un truhoatich. Ekj hab Truhoat jeleeft fa dusende Jenerationen, daut ekj june Sind, jun beeset Benämen un jun Wadaspanstjet, hia meent een bät aus jäajenaun sennen ooda Trubbelmoaka sennen ooda soo wieda. June Sind, jun beeset Benämen, jun Wadaspanstjet vejäw. Oba ekj hool de Schuldje nich onbestroft. Ekj strof doch Kjinja un Grootkjinja, soogoa Urgrootkjinja, fa de Elren äare Sinden. Un dit es een Poat von dise Varsch, wua wie foaken veleicht gaunz aundasch nu jekjikjt. Ieeschtlich, Gott sajcht, hee es truhoatich, hee es leeftolich, hee vejeft ons fa dise Dinja. Dit es aum Aunfank von de Bibel, nich? Dit es Numma 2. Mose. Hia sajcht hee aul, ekj vejäw junt fa dise Dinja, ooda hee well, oba hee sajcht, soone waut doa schuldich bliewen doonen, waut sikj nich hanjäwen doonen, waut nich sikj no Gott dreien doonen, hee sajcht, hee helt de Sind jäajen an, ooda hee lat dee nich onbestroft. Un dit Poat, wua dee sajen, daut fa Kjinja, Grootkjinja un soogoa Urgrootkjinja, foaken hab wie daut veleicht jehieet, aus wie oppwossen, daut waut miene Kjinja doonen, ooda äare Kjinja, ooda äare Kjinja, daut woat mie fa bestroft woaren. Soo, daut meent dan, daut es een Doont, wan ekj mie hab gaunz hanjejäft un ekj läw nu fa Gott, oba doch, wan miene Kjinja nich doonen un äare Kjinja nich doonen un äare Kjinja nich doonen, daut ekj dan woa bestroft woaren fa daut. Daut es nich, waut hee hia met meent. Hee meent, daut ekj dit hia vestonen, daut, wan ekj aus een sindja Persoon mie nie nich hanjäwen doo no Gott, daut kaun äwaschlonen bie miene Kjinja un äare Kjinja un äare Kjinja. Oba wan du dee Sind jebroaken hast en dien Läwen, du woascht nich bestroft fa irjent aundre Persoon äare Sind buta diene ieejne, wan du, mau wan du die nich hanjäwen deist. Oba wan du diene Kjinja nich lieren deist von Gott un nich wiesen deist, wua de Vejäwunk to kjrieen es, daut kaun wäajen dien Läwen kaun daut äwaschlonen bat daut dredde un vieede Jliet, soo aus wie veleicht haben jehieet von kjlien aun. Ekj weet, haud daut bie een Oppwaussen foaken jehieet, daut woat bie daut dredde un vieede Jliet woat daut jestroft woaren. Un daut meent nich, soogoa daut du woascht bestroft woaren fa eene aundre Persoon äare Sind, wan jieda eena mott perseenlich selfst ver Gott stonen aun dän Jerechtsdach. Oba gaunz derch de Schreft hia wie von Sind un Vejäwunk, Sind un Vejäwunk, un daut kjemt emma von Gott rauf. Hee es dee, wäa daut vejäwen deit. Wie läsen von 2. Samuel, Kapitel 12, läsen wie von, wua de Kjennich David, hee haud, sach dise schmocke Fru doa aum Dak un hee nemt dee han fa sikj selfst un wia bie een aundren Maun siene Fru. Un dan woat see schwanga un dan denkjen see, well, soo daut de Menschen nich sellen enwoaren, waut hee jedonen haft, woa wie dän äa Maun bloos loten doot moaken em Kjrich, wan hee wia een Kjrichsmaun, dee met siene Soldoten toop kjrieejen. Un nu haud hee twee groote Sinden begonen, wäajen daut een Dinkj, waut am haud jejankat. Un wan jie en daut Oole Tastament no gonen doonen, am fäld de Strof fa de aule beid Dinja wia dän Doot. Un doch Gott, dee wia erboarmd sikj äwa am. En 2. Samuel 12, Varsch 13 sajcht hee, hia haft hee eene Unjahoolunk met dän Profeet Natan. Sajcht, dan säd David to Natan: "Ekj hab jäajen dän Harn jesindicht." Un Natan säd: "De Har haft diene Sind vejäft. Du woascht nich doafäa stoawen." Soo hee wist daut, waut hee jedonen haud, am wia daut leet, am deed daut, am wia daut leet, am jinkj daut schlajcht, waut hee jedonen haud, un hee säd: "Ekj hab jesindicht." Hee deed daut toostonen, daut hee eene Sind begonen haud. Hee deed selfst kjeenem de Schult jäwen. Hee säd nich: "Oh, wan dee nich wada opp dän Dak jewast, ooda soo, daut nich jeseenen haud, dan haud ekj daut veleicht nich jedonen." Hee deed kjeene Vejäwunk jäwen, hee säd: "Ekj hab jesindicht." Un wan hee daut toostonen deed un am daut leet wia, Gott säd, hee vejeef am doafäa. Un hee sajcht: "Du woascht nich stoawen, ekj woa die vejäwen doafäa." Wie motten daut toostonen, jieda eena von ons, wie motten daut kjennen enseenen, ieeschtlich, daut wie jesindicht haben, daut wie ver Gott komen. Nich sajen: "Ekj wudd nich haben, wan dit nich passieet wia," ooda: "Ekj deed bloos wäajen dit, ooda bloos wäajen daut." "Oh, wäajen miene Frind wullen aule han, ekj sull met an toop foaren drinkjen, dan deed ekj daut uk." Ooda: "Oh, dee wullen han, ekj sull Drugs proowen, nu deed ekj daut." Ooda waut emma daut dan mucht sennen. Aundre Menschen de Schult jäwen, dan hast du noch nich dien Hoat hanjejäft to Gott. Daut selfst toostonen: "Ekj sie de Schuldja, ekj hab daut jedonen." Un dan een Leet sennen to haben äwa Gott, dee es wellich un reed, ons daut to vejäwen. Hee sajcht ons en Jesaja 1, Varsch 18, sajcht hee: "Komt aulemol toop." Bät soo aus wie sent. Wie sent hia toop jekomen, om to seenen, waut Gott to sajen haft ut sien Wuat. Hee sajcht: "Komt aulemol toop," sajcht de Har. "Wie woaren mol derchräden." Soo Gott deit ons aunbeeden. Wie woaren mol toop komen met am, wie woaren mol derchräden. Un wan june Sinden dunkelroot sent, kjennen dee schneewitt woaren. Un wan see aus dunkelrootet Zeich sent, kjennen dee witt aus Woll woaren. Soo Gott deit ons enloden, hee sajcht: "Komt mol, wie woaren mol derchräden. Wie woaren mol seenen, es dit nich waut schaufen. Komt mol no mien Wuat, wie woaren mol derchräden, wie woaren mol seenen, waut ekj to sajen hab." Wan et uk dunkelroot es, daut meent, wan du uk selfst jleefst, ekj hab et to oajch jemoakt. Wan du selfst jleefst, fa mie es et to lot. Gott sajcht: "Wie woaren mol toop komen, doa mol derchräden." Hee es een leeftolja Gott. Hee es sea leeftolich un truhoatich un hee well. Sien Velangen fa mie un die es, daut wie no am komen, dan soo daut hee kaun ons dise Sinden to goot hoolen ooda ons dee vejäwen. Un wan wie doaraun denkjen, doa sent dree Poat von dit Vejäwunk, waut doa sea wichtich es fa mie un die, waut wie wudden sellen aun denkjen. Ieeschtlich, woo wundaboa dit es. Soo, ekj un du, wie sent en eene sindliche Natua jebuaren. Wie haben väle Dinja, waut ons veleicht foaken aunhenjen doonen, waut de Sind sent, wua wie veleicht met, veleicht eenen orrajchten Wajch gonen doonen un soo wieda. Un doch Gott haft daut derch sienen Sän aun dän Kjriez, aus hee sajcht, daut es foadich, daut de Sach es bereed, hee haft dän Wajch opjemoakt, de Vejäwunk, dee es. Un dan kaun ekj nich utspräakjen, woo wundaboa daut es, wan wie selfst sent noch sindlich, wan wie daut toostonen doonen un am aunnämen doonen, dan vejeft hee ons daut. Dit es eene sea wundaboare Sach, waut wie nich mol soo rajcht kjennen utspräakjen. Wan ekj jleew, wie woaren daut never nich kjennen voll enseenen, waut wie woaren bie am em Himmel sennen, woo wundaboa daut werkjlich es. Wan nich een von ons kaun goot jenuach sennen doatoo. Daut tweede Dinkj, waut wie wellen aunseenen doavon, wan hee ons vejäwen deit, es, wan hee sajcht, daut es foadich, daut es complete, daut es 100 Prozent foadich. De Sind es dan wajch. Daut es dan krakjt soo aus wan du niemols jesindicht hast. Hebräa 8, Varsch 12 sajcht: "Ekj woa mie äwa an erboarmen un woa äare Sinden vejäwen un nich mea doaraun denkjen." Wie motten ons doatoo hanjäwen, daut wie de Vejäwunk kjrieen doonen. Hee well daut jieren doonen. Kaust nich veschaufen, du motst werkjlich bloos am aunnämen un aun daut jleewen. Foaken hia wie von, veleicht sajen see: "Oh, wan du dit Jebäd woascht sajen, ooda wan du dit woascht doonen, ooda daut woascht doonen." Oba wan wie jlikj no de Schreft gonen, sajen, wäa doa jleeft, wäa doa von Hoaten jleewen deit, un met daut Mul bekjant, dee es seelich. Kaust du nich veschaufen. Hee jeft daut, un wan hee daut ieescht jejäft haft, daut es gaunz, un daut es gaunz foadich, doa es nuscht mea met to doonen. Daut dredde Dinkj es, fa mie un die, hee deed daut fa frie. Ekj un du kjennen dit Jeschenkj von am nämen, omsonst, kost nuscht vejäwen, kost nuscht vedoonen. Daut es een Jeschenkj omsonst von am. Un daut es soon Jeschenkj, waut die opp eewich lat bie am wonen. Efeesa 1, Varsch 7 un 8 sajcht hee: "Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak." Dit es waut Vejäwunk meent daut von Gott, wan et von bowen rauf kjemt daut. Et es derch siene Jnod, un dan vejeft hee ons. Un hee sajcht, wie läsen jrod, hee wudd nich mea aun denkjen. Daut es nich mäajlich fa Gott daut to vejäten, wiels hee weet von Aunfank bat Enj aules. Oba hee sajcht: "Ekj woa nich mea aun denkjen." Un du hast eene väl schwoare Tiet fa daut. Daut aun to denkjen, daut wie wellen ons daut veleicht lieren, nich mea doaraun to denkjen. Ekj weet, daut es eent von de gaunz jratste Dinja, waut ons hindren deit von verwoats gonen en ons christeljet Läwen, es daut wie ons daut selfst kjennen vejäwen fa waut wie jedonen haben. Daut es de tweede Poat, waut ekj well von räden, von Vejäwunk. Gott sajcht, hee woat doa nich mea aun denkjen. Un doch wie droagen ons daut met un wie hoolen daut em Denkj un kjennen doa nich loos von, foaken wäajen ons es daut selfst too oajch. Wie haben foaken, un hia daut foaken nich, oh, ekj hab daut bloos too oajch jemoakt. Ooda foaken, daut wie daut to aundre sajen, oh, dee haft daut too oajch jemoakt, fa dän es kjeene Hopninj, ooda fa ar es kjeene Hopninj, wäajen daut es bloos too oajch, daut haft bloos too wiet jegonen doamet. Un doch daut tweede Dinkj von Vejäwunk es, daut wie motten ons selfst daut uk vejäwen. Wie kjennen daut nich vejäten, veleicht nich, oba Vejäwunk aun ons selfst fält daut, soo daut wie kjennen wieda schaufen. Daut es veleicht daut gaunz schwoaste Dinkj, waut wie veleicht en ons Läwen doonen, es ons daut selfst vejäwen, waut wie jedonen haben. Väle Menschen lieden unja Schultjefeel. Dee haben Dinja beläft en äa Läwen, sent veleicht aul bekjieet, oba doch emma wada doaraun denkjen, soont hab ekj mol jedonen, un dan bedrekjt sennen un nich kjennen soo rajcht wieda schaufen un sikj soo schuldich feelen äwa dee Sach. Un wan daut uk aul aum Kjriez es, daut Bloot, waut aum Kjriez vegoten wort, daut daut uk aul bedakjt haft. Un Gott haft die daut aul vejäft. Un hee haft aul jesajcht, du best nu eent von siene Kjinja. Du jehieescht aul to am un dien Plauz es aul em Himmel reed fa die. Wan du hia aufstoawen deist un doch, wie gonen rom met dise Schult un wie weeten nich, nä, woo kjenn wie jemols een goodet Dinkj doonen fa Gott, wäajen wie haben soo väl Dinja jedonen. Foaken es et Dach un Nacht, wua wie doaraun denkjen, daut, oh, wan ekj dise Dinja bloos mau nich jedonen haud. Un daut es uk fein, wan eena een Leet sennen haft doamet, oba wan daut ieescht vejäft es, dan motten wie uk ons daut lieren, derch Gott siene Help, daut kaust du veleicht nich auleen doonen, oba derch Gott siene Help lieren, daut eena daut nich metdroagen deit, daut doch loten, wua daut es. Ekj well een kjlien Biespel jäwen, woo daut, un daut es eene junge Fru schaufen, daut es eene woare Jeschicht. Wie en waut Joaren trigj läwd see en goanich een sea goodet Läwen un wia nich befriet ooda irjentwaut un opp eemol wort see wia schwanga. Un foat see no soone abortion clinic un lat daut aufdriewen. Un jleeft, daut es daut baste Dinkj fa äa, wäajen see es nich befriet un well nich, daut Menschen daut sellen weeten. Un daut see daut, oba dan lota bekjieet see sikj. Un Gott haft äa daut dan vejäft, see es bekjieet. Oba selfst kaun see doa nich äwakomen, waut see jedonen haft. Wajcht foaken medden Nacht opp un jleeft, see hieet, daut een Baby roaren deit. Wan see bie irjent eene Mame verbie gonen deit, waut een nieet Baby hoolen deit, un fangt see aun to roaren, wäajen äa es daut soo wichtich, waut see jedonen haft. Un wan see, jiedet Mol, wan see bie soone Klinik ooda soone Städ verbie foaren deit, wua see soone Dinja doonen, es daut emma wada, kjemt äa daut trigj, waut see jedonen haft. Selfst kaun see bloos nich äwakomen, daut, dee kjemt nich wieda en äa Läwen, soo to sajen, wäajen meist aules halpt äa denkjen, waut see jedonen haft. Gott haft äa daut vejäft, aus see sikj bekjieren deed. Oba selfst haft see eene sea, sea schwoare Tiet, doa äwa to komen. Eenjemol sajen see, aus wan wie nich sellen, wan Gott ons daut vejäft haft, aus wie onse Sind nich vejäten sellen, aus Gott ons dan nich halpen deit, toom von doa fresch aunfangen, daut wie dan nich em Denkj hoolen, waut wie jedonen haben. Ekj jleew, daut wudd veleicht sea jäajen ons schaufen, wan wie daut nich kunnen em Denkj hoolen. Oba wie motten lieren, met Gott siene Help, daut wie kjennen doa verbie komen un sajen: Ekj sie vejäft, mie es daut leet, oba ekj kaun et nich mea metdroagen, wiels du kaust dan nich mea, du kaust sea schwoa eene positive Persoon sennen un aundre methalpen, wan du nich kaust selfst verbie komen. Doa wia noch een Maun, waut soon Prädja, waut en Jails schaufen deed, en soon Jefenkjnis, wua hee emma deed, daut waut em Jefenkjnis wieren, un uk Aundachten vebrinjen un soo wieda. Un hee säd, hee sach daut doa aule Dach soone, waut doa faust wieren, hee säd, dee kjrieejen jiedes Morjes, wan see äare Uagen opmoaken deeden, musten see aun denkjen, waut see begonen hauden, wan see hauden doa en äa Jail bennen. Soo emma, emma, emma un emma wada wort an daut väajebrocht, waut see jedonen hauden. Un sea väl von dee, dee kunnen never nich ne volle Vejäwunk komen von sikj selfst, wäajen eefach daut emma wada, jieda Dach, wan see oppwakjen deeden, wia an daut väa, kjeem an daut väa. Un daut Prädja doa haft proowt to halpen, ooda met to halpen doamet, daut see kunnen lieren, sikj selfst to vejäwen, daut see dan kunnen von doa aunfangen wieda to schaufen. Foaken haft daut nich to doonen met Gott siene Vejäwunk, foaken haft daut to doonen met onse ieejne, daut wie ons daut selfst nich kunnen to goot hoolen, wan Gott daut aul jedonen haft. Johanes 8, Varsch 36 sajcht: Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie. Wan du doamet struggling best, met waut du jedonen hast, oba du hast die bekjieet, denkj aun Varsch 36. Wan de Sän die haft frie jemoakt, dan best du werkjlich frie. Du kaust nich daut aundre aules stell opp dien Rigjen metdroagen un dien gaunzet Läwen derchgonen un struggling doamet. Wan de Sän die haft frie jemoakt, dan best du frie. Näm daut aun, wan daut uk nich to vestonen es, wan wie veleicht uk strugglen doamet, met waut daut krakjt aula meent daut, oba daut werkjlich aunnämen, wäajen Gott haft et jesajcht. Foaken es et ons ieejnet Vestaunt, waut ons trigjhoolen deit doavon, wäajen foaken wie kjikjen onse Smartphones ooda Computers ooda soo, un wie denkjen soo: "Man, dise Dinja, dee kjennen aules doonen." Un doch, dee Dinja sent jemoakt von Menschen un doa woat emma fresche Updates jedonen un daut nie jemoakt un soo wieda, daut dee kjennen metkomen, waut aules aungonen deit. Un mien Vestaunt un jun Vestaunt, aula, daut es väl, haft väl mea Krauft hinja sikj aus een Supercomputer haft. Wäajen dee vejat nich. Daut wie haben soon grooten Filing Cabinet to sajen aun ons Vestaunt. Aules waut wie seenen, waut wie doonen, waut wie sajen, daut blift doa aun. Un opp eemol en veschiedne Tieden, opp eemol komen ons Jedanken trigj. Oh, aus ekj 4 Joa oolt wia, ooda 5, ooda 10, ooda 20, ooda 60, ooda waut emma, dan passieed dit en mien Läwen. Daut Vestaunt, daut vejat niemols. Sent jewesse Dinja, waut doa veleicht woaren hinjen en ons Vestaunt nenn wajchjestoppt un veleicht denkj wie lange Tieden goanich aun, oba doch, opp eemol passieet doa somewhat en ons Läwen, dan komen soone Jedanken wada trigj. Un jiedet Mol, wan soone Jedanken trigjkomen, dan motst du sajen, enne Städ proowen doa rom to gonen un sajen: "Oh, dit es veleicht aul waut oolet, waut doa nich mea jeldich es," ooda soo wieda. Bloos wellich sennen, om doa to stonen, wan de Fient aunkjemt un sajcht: "Oh, du hast dit jedonen." Sajen: "Daut es soo, ekj hab, oba weetst waut noch? Ekj sie frie derch Jesus sien Bloot." Un dan wieda gonen. De Jedanken, dee woaren veleicht Läwenstiet emma trigjkomen. Oba selfst ennalich kaun sajen: "Jo, daut es soo, daut es passieet en mien Läwen, doa wia eene Tiet, wua ekj Sind deed, un doch Gott haft mie daut vejäft, un ekj doo uk." Un dan wieda moven, wan de Sän ons haft frie jemoakt, dan sent wie werkjlich frie. Soo aus wie ieescht läsen deeden en Hebräa, Gott sajcht, hee woat dee nich mea em Denkj hoolen, de Sinden. Daut meent nich, daut hee dee vejäten haft, oba hee sajcht: "Ekj woa dee nich mea em Denkj hoolen, wiels ekj hool daut nich jäajen die." Un dan mott wie uk ons selfst ons selfst daut uk vejäwen, soo daut wie kjennen wieda schaufen. De Kjennich David, aus hee dit ieescht beläft haud, wua ekj ieescht von räd, daut hee haud de Fru jenomen, dän Maun doa doot moaken, fa am wia daut krakjt soo. Emma wada, emma wada un emma wada docht hee doaraun, waut hee jedonen haud. En Psalm 51, Varsch 5 sajcht Jesus dit: Ekj see miene Veschuldjunk aun, un miene Sind steit emma ver mie. De Profeet haud am doa fuaz jesajcht: Gott haft die dit vejäft un du woascht nich stoawen doafäa. Un doch, hee kunn et emma wada fresch sajen, hee säd: Miene Sind steit emma ver mie. Hee säd nich: Ekj sie vedaumt doawäajen, oba hee säd, hee kunn et emma fresch aunseenen, waut hee jedonen haud. Woo väl Dinja wudd dis Kjennich han kunt doonen? Woo väl Dinja wudd hee han kunt mea doonen, ooda jratre Dinja doonen, wan hee nich wia tietwies doa rauf jejlept un haud siene Sind begonen? Wie weeten daut nich, oba hee kunn et aunseenen, daut dit stunt emma ver am. Doa wieren Dinja, waut en sien Läwen wieren passieet, waut hee nich kunn vejäten. Oba daut meent nich, daut hee nich vejäft wia doafäa. De Apostel Paulus uk, wan wie derch daut Niee Tastament läsen doonen, sien väajet Läwen, hee brocht daut emma wada ver, wan hee met Gruppen toop wia, dit es waut ekj ieescht emma deed. Wan jie nieschierich sent, waut hee aules to sajen haft, daut es Aposteljeschicht 22 derch 26, haft hee mearere Jeschichten doabie. Wie woaren nich äwagonen, wäajen woat ons to lang dieren nu, oba haft hee mearere Jeschichten bie, emma wada, wan hee to irjentwäm fresch bejäajnen deed, dan vetald hee am doavon. Een bät es dit, es en Galata 1, Varsch 13. Bät ons dise Sort Jeschichten haud hee dan met an toop. Hee sajcht: Jie haben doch von mien väajet Läwen em Judentum jehieet, woo schrakjlich ekj Gott siene Jemeent vefolcht un proowd dee to nuscht to moaken. Soo hee jinkj emma rom, säd: Jie weeten daut uk, waut ekj jedonen hab. Oba hee druach daut nich met un säd: Oh, kaun mie bloos nich vejäwen, waut ekj jedonen hab. Hee kunn daut aunseenen, hee wia vejäft. Un hee kunn daut uk aunseenen, daut daut, waut hee beläft haud, halpt am nu verwoats gonen. Hee vejät daut nich. Hee wull daut nich mea vejäten. Hee wull daut brucken, om aundre Menschen uk to Ensecht kjrieen, woo hee wia no Gott jekomen. Un emma räden von, un hee muak daut soo oajch aus waut et wia. Hee proowd daut nich met Socka to bestreien, soo to sajen, wan hee et vetalen deed. Hee säd krakjt aus et wia. Soo groff aus et wia. Un hee säd: Dit es waut ekj verhäa deed. Oh jo, hee sikj bekjieet haud. Veleicht hast du uk Dinja beläft en dien Läwen un denkjst jieda Mol, wan du diene Famielje seenen deist, woo kort du best jefollen aus een Voda ooda aus een Maun. Un denkjst soo: Oh, daut woat mie bloos never nich, ekj woa never loskomen von dit. Emma wada kjemt mie daut en Jedanken aun. Veleicht sent doa aundre, waut dit nich mol loten vejäten, oba jieda Mol, wan see die seenen, dan sajen: Du best dee, daut hast du mol jedonen, ooda soo. Un veleicht loten see die daut nich, daut du daut selfst nich mol vejäten kaust. Eenjemol, un hab jehieet, sajen: Oh, na jo, daut es dan soo aus et es, wäajen dit es bloos waut Gott daut haft jewult. Maun un Fru sent utenaunda, haben aule beid veleicht een schlajchtet Läwen jehaut, oba dit woat bloos sennen, waut Gott daut haft jewult fa ons. Un daut es een Läajen, waut de Fient die prooft auntobillen. Gott haft niemols jewult, daut Maun un Fru sullen utenaunda gonen wäajen beeset Läwen un soo wieda. Eenjemol es daut needich, daut een bät eene Tiet es utenaunda, soo daut see kjennen Dinja fresch trajchtmoaken un soo wieda un sikj wada, veleicht daut see sikj kjennen trusten un soo wieda wada. Oba om doa utenaunda gonen un soon Läwen haben, daut es niemols nich Gott sien Plon jewast fa irjentwäm, wäa sikj befriet haft. Daut es nich, waut Gott daut haft jewult. Waut Gott haft jewult es, aus du sajchst, jo, aus du die befrieen deetst, to aule Dinja, waut doa dan oppkomen, daut du wurscht tru bliewen to daut. Un wan du dan best kort jekomen best, dan Gott froagen om Help un om Vejäwunk un dan wieda schaufen. Un wan Gott daut soo aunseenen deit, om daut relationship wada trigj toop moaken, dan jehuarsom sennen doatoo un dan von doa wieda schaufen un dan daut brucken, waut en dien Läwen passieet es, om aundre to sajen: Hey, hia es waut, waut mien Läwen wia. Oba kjikj mol, waut Gott jedonen haft doaderch. Kjikj mol, woo Gott mie rajcht haft, mie jerat un uk de Famielje, ooda soo, waut emma es aunjegonen, krakjt aus de Apostel Paulus säd, emma romgonen sajen: Dit es, waut doa passieet es. Jie haben daut jehieet, waut de Famielje jesajcht es worden. Oba horch mol, waut Gott jedonen haft. Daut Vejäten es nich mea, daut daut een sea goodet Dinkj wudd sennen, oba de Vejäwunk, daut wie doa nich mea Schult metdroagen doonen fa daut, daut es sea wichtich. Gott well nich haben, daut wie sellen derch daut Lieden un aules, daut wie sellen sajen: Na, dit es, waut mie trafen deit, dit es bloos, waut ekj vedeent hab, dit es bloos, waut ekj mott. Gott well nich daut haben. Hee well haben, du saust omkjieren, no am dreien un am hinjaraun gonen un dan fruchtboa sennen met dien Läwen. Un Gott woat die doamet halpen, wan du am froagen deist. Dän dredden Wajch, waut dit passieren deit, dit Vejäwunk. Ieescht deed wie räden von Gott siene Vejäwunk kjemt rauf no ons. Un dan ennalich ons selfst kaun vejäwen, waut doa passieet es. Un daut dredde es von ons Vejäwunk rutjäwen aun aundre, waut ons beschuldicht haben. Daut es schwoa jenuach, wan wie ons hanjäwen, dan sajen, mie fält Help, daut wie Gott aunnämen doonen aus ons Halpa, daut hee onse Sind vejäwen deit. Väle von ons wellen jieren veschaufen, soo daut daut brukt noch waut, daut wie ons Vestaunt hanjäwen doonen, daut wie am aunnämen doonen. Un dan es daut noch meist schwanda, wan wie ons selfst wellen seenen to vejäwen fa waut doa passieet es en ons Läwen. Un veleicht kjenn wie daut uk noch doonen. Veleicht strugglen wie doamet ons gaunzet Läwen un froagen Gott aule Dach no Help doamet. Oba dan dän Näakjsten daut to goot hoolen ooda vejäwen, wan dee ons haft waut oajch jedonen. Dit es bie väle Menschen sea, sea schwoa to doonen. Un daut es nich, ekj jleew nich, daut daut saul leicht sennen, wiels daut es werkjlich, wie haben Feelungen un foaken es daut noch schlemme Dinja, waut wie haben beläft. Oba de dredde Poat von Vejäwunk es, wie motten daut utjäwen. Wie motten aundre vejäwen fa waut doa jedonen es. De Apostel Petrus, hee säd to Jesus, hee säd, woo foaken? To dee Tiet wia daut Mood, de Juden, dee säden, dreemol must du irjentwäm vejäwen, wan see waut deeden. Hee jeit no Jesus un denkjt soo, hee woat een Staup wieda gonen. Hee sajcht, woo foaken saul ekj mienen Brooda vejäwen, wan hee jäajen mie sindicht? Ekj jleew, bat säwenmol? Well, dreemol wia bat doatoo, waut daut normal wia, waut äare Jesazen jlikj sajen deeden un soo wieda. Un doch, hee säd, waut saul ekj? Ekj woa noch na bäden, saul ekj säwenmol? Un Jesus sajcht, säwenmol, 70mol. Daut es nich, meent nu nich, wie sellen ons Calculator rutnämen un sajen, woo väl mol krakjt saul ekj dan noch doonen? Dit meent bloos, du saust emma reed sennen toom vejäwen. Daut es eene groote Som, un du saust reed sennen toom vejäwen. Soo, wie, es veleicht nich leicht to doonen, wie motten ieescht de Entscheidunk moaken un ons Vestaunt sajen, ekj woa, un dan Gott froagen, woascht du mie de Jnod jäwen, daut ekj daut kaun. Daut es nich leicht to doonen. Jesus vetalt fuaz no de Jeschicht von dis Maun, dee haud aule Sorten, waut hee schuldich wia, dis Kjennich, un de Kjennich, dee nemt am doa faust un kjemt met ver am komen un sajcht, du best mie 10.000 Talents, ekj hab mie daut nich krakjt nu jeseenen, woo väl Jelt wia, daut sent eene sea groote Som, waut hee dän Kjennich schuldich wia. Un hee säd, nu, oba dee aunstoppen, bat daut es aules trigjjetolt. Oh, un hee prachat un deit un sajcht, oh, woascht mie vejäwen doafäa, ekj woa daut trigjtolen un waut emma. Soo, de Kjennich haft Metleet met am un sajcht, okay, ekj woa de Schult strikjen von die. Daut, dee Sach es dan berät. Dan jeit hee doavon, 10.000, waut am vejäft wia, un een von siene Metkjnajchts, waut am toop schaufen deed, wieren am 100 schuldich. Wie kjennen sajen, 10.000 Dolla un doa steit 100 Dolla. Un hee lat am doa veschlonen un stopt am aun un waut weet waut aules, wiels hee well dee 100 trigj haben un am wia groots 10.000 vejäft worden. Un de Kjennich, aus hee daut hieren deed, waut hee met siene Metkjnajchts metjehaundelt haft, dee nemt am trigj un stopt am em Jefenkjnis nenn, wua am soogoa jekwält woat, bat hee ieescht jieda Cent haft trigjjetolt, wiels hee haud nich Metleet met dän Näakjsten, hee jeef nich, vejeef nich, daut am wia vejäft worden. Un soo ha wie daut foaken, jleew ekj, wan wie dan ons selfst, onse ieejne Dinja, hoolen wie veleicht uk em Denkj, wan du hast wäm Oajch jedonen, veleicht kaust du daut noch leicht vejäten, veleicht hast du daut uk met Fliet jedonen, nich mol, oba vejäten doavon, daut es noch leicht to doonen, oba wan de Näakjsta die waut Kjlienet deit, dan, oh, daut woa wie noch utfinjen, nich? Daut woa wie noch trigjtolen. Un waut dise Jeschicht ons hia sajen deit, es, wan die vejäft woat, sie reed uk toom vejäwen. Eenjemol es daut veleicht nich mol, daut de Näakjsta daut äwahaupt weet, daut hee die waut Oajch jedonen haft, un du drajchst daut met die. Drajchst daut rom un et woat schwanda un du fangst aun betta to woaren jäajen soone Persoon. Un du kaust meist nich mol mea schaufen. Eenjemol kjemt daut veleicht noch mol rajcht von, soo aus du oppjewossen best, veleicht en dien ieejnet Heim. Veleicht sent diene Elren nich emma goot jewast ooda to die ooda soo wieda. Veleicht hast Breeda ooda Sestren un soo un emma doaraun denkjen, jo, dan deed dee soo to mie. Soo ekj oppwossen, deed mien Dad, deed dit, ooda miene Mama, ooda waut emma. Un wie droagen daut met, un daut Läwen woat schwanda. un wie fangen aun äwahaupt gaunz betta to woaren. Kjennen daut nich enseenen, woo wie jemols woaren kjennen loskomen doavon, wan wie motten ons oajren. Aules waut wie seenen, lat eenem oajalich, wan de Menschen sent aundre Christen veleicht waut romgonen un dee sent mootich un schaufen wieda un sajen: "Oh, et sent weinich opp äarem Schnitt, wäajen sent jeft et nich, wan ekj weet krakjt woo daut schaufen deit, ekj sie soo betta un von bennen un twei un soo wieda." Un kjennen et nich en ons Hoat to kjrieen, daut wie de aundre daut vejäwen doonen, waut emma passieet es. Daut es eene sea wichtje Städ, sea schwoare Städ fa mie un die to sennen, wäajen, wan du deist daut, waut somebody jäajen die jedonen haft, jäajen an hoolen un daut nich vejäwen, du deist die selfst em Jefenkjnis nenstoppen. Dee Persoon mucht veleicht nich mol weeten, waut du jäajen am ooda ar hast. Un dee gonen veleicht rom un sent gaunz frie un mootich. Un du drajchst daut met un drajchst daut met un drajchst daut met un denkjst, daut dee woa ekj daut nich vejäwen. Woa ekj nich doonen. Un dee weeten daut nich mol, daut du soo jesonnen best. Du deist die selfst doa en soon Bettanis, en soon Jefenkjnis nenstoppen, wan du Gott daut nich äwajäwen deist. Daut es nich miene un diene Sach, eene Sind jäajen wäm to hoolen. Ekj well nich sajen, daut, wan wäa die haft orrajcht jedonen, daut du saust sajen: "Oh, nu woa wie wada baste Frind sennen." Daut meent nich, daut wie daut vejäten doonen. Oba Vejäwunk es sea wichtich. Efeesa 4, Varsch 32 sajcht: "Siet leewa von Hoaten leeftolich, eena däm aundren, vejäft junt unjarenaunda, soo aus Gott junt en Jesus Christus aules vejäft haft." Eent von de gaunz sechsten Wäaj, eent von de gaunz baste Wäaj, woo du kaust een Jäajna, ooda soone, waut du veleicht wurscht aus een Fient aunseenen, to een Frint moaken, es, wan du an Leew bewiesen deist un an vejäwen fa waut dee jedonen sent, wan see nich mol jefroacht haben. Opp eemol moakst soone Persoon, waut du ieescht wurscht han aunjeseenen aus een Fient ooda een Jäajna ooda soo, opp eemol hast een gooda Frint jemoakt, wan du weist Leew un Vejäwunk to an. Wan wäa die haft orrajcht jedonen un dee froagen nich mol no Vejäwunk un du an doch deist Leew bewiesen, daut es, ekj hab mie de Varsch nich oppjeschräwen, oba daut es, wan du jliejende Kolen opp äa Kopp lajen deist. Dee Jewessen, dee ploagt dolla un dolla, dee woaren to de Ensecht komen, waut see haben jedonen. Oba du selfst sennen met to dealen, sajen: "Ekj woa trigjtolen. Nich eemol waut Jeläajenheit sennen, ekj woa, wäajen dee haft mie soo un soo jedonen. Un ekj woa veleicht doch loten, ekj woa veleicht, oba wan de Dach es rajcht es, ekj woa trigjtolen." Un dan läfst du en dit Bettanis, dit Jefenkjnis, wua du auleen dan best miserable un kaust meist nich derch dän Dach komen un soone Dinja aundenkjen, woo du wurscht kjennen dise Persoon wada waut aundoonen, wäajen dee haft die mol. Reema 12, Varsch 19, 21 sajcht ons dit: "Doot niemols Rach eewen, leewe Frind. Jeff Gott sien Oaja Rum doatoo. Wiels daut steit jeschräwen: Rach eewen es miene Sach. Ekj woa trigjtolen, sajcht de Herr. Wan dien Fient hungat, jeff am toom äten. Wan am darscht, jeff am toom drinkjen. Wan du daut soo deist, woascht du dän doaderch jliejende Kolen opp dän Kopp lajen. Lot junt nich von daut Beeset unjakjrieen. Doot Goodet, om daut Beeset unjatokjrieen." Rach eewen, sajcht hee, daut es Sind. Eenjemol, veleicht denkj wie soo aun: Ekj woa Gott doatoo loten. Ekj weet, daut es siene Sach. Un doch dan jeit veleicht eene Tiet verbie un nuscht nich passieet, un dan woat am dit een bät oppspeeden, dan woa ekj een bät methalpen. Woa ekj veleicht aunfangen met dit Rechten, met dit Rach eewen. Wäajen, ekj weet nich, nä, aus Gott dän woat jenuach trigjtolen fa waut hee jedonen haft. Aus de Kjennich David wort, aus hee waut jedonen haud, wia wäajen Soldoten, ooda nich Soldoten talen, oba Menschen loten talen un soo wieda. En Israel, wie sajen, waut hee nich sull doonen, hee haud et jedonen un daut wia uk oajch fa am. Un dan, ekj jleew, wia wäajen, eent von de Jeschichten, wua hee waut oajch jedonen, Gott jeef am de Jeläajenheit, du kaust sajen, aus du west von mie jestroft woaren ooda von Menschen. Oba eene Strof kjemt doa. Un hee sajcht: "Oh, väl leewa die, Gott, wiels du best sea boamhoatich un Menschen sent nich." Un daut es wäajen Rahab. Un eenjemol denkj wie soo, wäajen Gott, wan dee Persoon sikj woat bekjieren, woat Gott äwahaupt dee trigjtolen fa waut see jedonen haben to mie? Oh, dan bäta doo ekj een bät biefoten un methalpen, wäajen ekj well han, dee sellen kjrieen, waut see to komen haben. Wan wie daut nich to Gott loten doonen, dan es daut krakjt soo aus wan ekj nu sajen doo, Gott, dee woat siene Oabeit nich doonen. Hee woat nich de Oabeit soo doonen, aus waut wie daut wudden jleichen. Hee woat dee doch loten doamet. Gott sajcht, lot Gott sien Oaja Rum doatoo, om trigjtoholen, waut doa fält. Ooda veleicht denkj wie soo, dee woat veleicht, oba veleicht nich sea jenuach, dan woa wie methalpen een bät. Woat dee nich oajch jenuach strofen. Un wie weeten, Gott es enne Wäaj, leeftolich, hee es weakj, saunftmootich, hee vejeft leicht. Ooda veleicht es hee nich hastich jenuach, dan fang wie aun, Dinja uttofinjen, woo kjenn wie hia een bät biefoten, methalpen. Un Gott haft jesajcht, daut hee, waut wie läsen deeden, niemols Rach eewen. Jeff Gott sien Oaja Rum doatoo. Hee sajcht, daut es siene Sach, daut es nich opp to mie un die daut to doonen. Spricha 20, Varsch 22 sajcht et, sajcht: "Saj nich, ekj woa die fa daut Orrajcht trigjtolen. Veloot die opp Gott, dee woat die toom Rajcht vehalpen." Niemols nich. Leewa reed sennen to vejäwen, wan et uk nich leicht es. Foaken sent de Dinja, waut doa sent passieet en ons Läwen, waut doa gaunz orrajcht sent. Un saul niemols nich passieet sennen. Un ekj well nich han, daut saul soo hieren, aus ekj jleew, daut es eene gaunz eefache Sach, wan wäa die haft orrajcht jedonen. Bloos vejäwen un wieda schaufen, daut es nich eefach. Oba daut es beschräwen fa mie un die, daut wie daut sellen doonen. Vejäwen un aun Gott froagen, aus hee ons waut kaun halpen un ons Hoat daut uk trajcht to stalen. Oba de Entscheidunk to moaken, toom vejäwen, daut es miene un diene Oppgow to doonen, aus Christen. Wan wie woaren an jliende Kolen oppem Kopp lajen, wan wie an Goodet doonen, wan see ons uk orrajcht behaundelt haben. Woo steist du, wan du aun Velenj denkjen deist? Hast du de Vejäwunk, waut von Gott raufkomen deit, hast du mol beläft? Hast die hanjejäft, hast du die bekjieet? Hast du Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt? Hast du de Vejäwunk aunjenomen? 1. Johanes 1, Varsch 9 sajcht: "Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit." Un du kaust nich ut ons selfst bloos een Dach sajen: "Jo, ekj woa dit doonen," un dan wada mootich schaufen un sajen: "Nu hab ekj daut jedonen." Ons fält Gott siene Help, oba wie motten ons hanjäwen doatoo. Hast du dise Vejäwunk mol jekjräajen? Hast du dee aunjenomen? Hast du daut aunjenomen, waut Gott sajcht, hee well die frie jäwen, waut hee aum Kjriez haft foadich jemoakt fa mie un die? De gaunz ieeschte Staup fa mie un die, daut wie kjennen aundre vejäwen ooda ons selfst, de gaunz ieeschte Staup es, wie motten de Vejäwunk aunnämen, waut hee fa ons haft reed jemoakt aun dän Kjriez. Un een tweeda Staup es, daut wie ons dan selfst vejäwen un doafäa, waut Gott ons aul vejäft haft. Daut wie daut nich metdroagen doonen, emma wada un emma wada un sajen: "Jo, ekj sie mau soo noch. Jo, daut es bloos, woo ekj daut hab. Soo sie ekj mau jebuaren. Kaun ekj nuscht met doonen." Un dan daut metdroagen un ons selfst vejäwen. Gott froagen doarom, daut hee die daut woat halpen, daut du die selfst vejäwen kaust, daut es eene sea wichtje Sach, wiels dan kaust du väl fria un welja sennen, dän Näakjsten uk to vejäwen, wan hee die haft orrajcht jedonen. Wan du hast kunt, wan du aul hast Jesus siene Radunk aunjenomen, waut hee jedonen haft fa die, du hast de Vejäwunk aul jenomen. Un du schaufst met, daut du die selfst vejäwen kaust fa waut doa passieet es en dien Läwen, dan es et Tiet, aundre uk loostoloten. Wan du nich aundre vejäwen deist, nich aundre loosloten deist von waut see beschuldicht haben jäajen die, du deist die selfst en dän Jail hoolen. Un du selfst läfst dan en soon Läwen, wua du betta best äwa jewesse Dinja un sajchst, wan dee ieescht woat ver däm Jerecht stonen, Fa dän Dach lua ekj, 'cause Gott woat. Daut es een sea faulscha Wajch, doa no to kjikjen. Gott, dee woat daut soo, oba dee saul kjeenmol nich eene Fräd jäwen, wan wäa die haft orrajcht jedonen, un dan sajen, ah, ekj hop, dee woat je Scheit bestroft kjrieen. Daut es nich miene un diene Sach. Onse Oabeit es, dän Näakjsten sajen, ekj woa die daut vejäwen. Wan dee die jefroacht haft doano ooda nich. Dan kaust du frie sennen, toom läwen fa Gott, un soon Läwen fieren, daut du fruchtboa best fa am. Onse Oabeit hia opp dise Welt es, daut wie doonen Gott veharlichen. Un romgonen met soone Bettanis un soon brumschet Läwen, daut brinjt kjeene Harlichkjeit no Gott. Wan du west frie sennen, nemm am siene Vejäwunk aun, vejäw die selfst, moak de Entscheidunk, du woascht aundre uk, wan dee die han orrajcht jedonen, un daut vejäwen. Un dan frie läwen, fa Gott läwen, un mootich verwoats kjikjen no waut hee woat, waut fa eene Beloonunk hee fa ons haft, wan wie hia von dise Welt aufstoawen, dan wan wie no Hus kjennen. Wan du wieescht, wäa struggling deit met daut, bliew wellich trigj no de Aundacht, wie sent wellich met junt toop bäden un vetalen un wiesen ut de Schreft, waut Gott haft fa soone Dinja aus daut. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver dien Aunjesecht noch eemol vondoag zemorjes. Wie wellen die Dank sajen, Herr, fa wäa du best. Daut wie kjennen ut dien gaunzet Wuat von Aunfank bat Enj derchläsen un seenen, daut daut gaunze Thema haundelt sikj om Vejäwunk. Daut dien Plon wia emma, daut du de Menschen wurscht raden, daut du an wurscht bie die han. Un uk, daut du daut wist von Aunfank aun, daut wie aus Menschen nich stoakj jenuach sent en ons selfst daut to doonen, soo du schekjst ons dän Halpa. Dankscheen, Herr, daut Jesus wellich wia un jehuarsom wia toom stoawen aun daut Kjriez fa ons. Un uk daut hee oppstunt, wada nu em Himmel es bie die. Un uk daut de Heilje Jeist utjegoten wort opp de Welt, soo daut wie kjennen, jieda eena von ons perseenlich, dän Halpa han. Wurscht du ons halpen, jieda eena von ons, Herr, wan wie de Vejäwunk noch nich kjanen doonen von die, daut du wurscht derch dän Heiljen Jeist onse Uagen opmoaken doatoo, daut wie doa wudden kjennen enseenen, waut du hast fa ons reed jemoakt un woo daut äwahaupt schaufen deit. Un ons uk halpen derch dän Heiljen Jeist, daut wie wudden kjennen ons selfst de Dinja vejäwen, fa waut wie han orrajcht jedonen, un dan uk de Vejäwunk utrieekjen no aundre, waut ons veleicht han orrajcht jedonen en ons Läwen. Halp ons doatoo, Herr, daut wie kjennen fruchtboa sennen fa die, daut wie kjennen Lichta sennen opp dise Welt, daut wie kjennen werkjlich ons Licht soo loten schienen, daut de Menschen rom ons daut muchten seenen un aun die lowen em Himmel fa waut du jedonen hast en ons Läwen. Wurscht du ons halpen met aul dise Dinja. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.